symbolisiert die astronomische Uhr von Straßburg für sich allein diese Suche nach Sinn für die Menschheit. Au cours de ce film, vous allez pouvoir toucher du doigt ce qui se cache derrière l'horloge astronomique et le pilier des anges, mais aussi découvrir une extraordinaire aventure humaine et spirituelle. Im Laufe dieses Films werden Sie nicht nur von ganz nah sehen können, was sich hinter der astronomischen Uhr und dem Engelspfeiler verbirgt, sondern auch ein außerordentliches, menschliches und geistiges Abenteuer entdecken können. Notre histoire commence il y a 8 siècles, à une époque où notre horloge n'existait pas encore. Unsere Geschichte beginnt vor 800 Jahren, zu einer Zeit, als es unsere Uhr noch nicht gab. Vers 1230, le premier architecte gothique révolutionne un chantier encore roman en introduisant toutes les nouveautés techniques venues d'Île-de-France. Um 1230 revolutioniert der erste gotische Architekt eine Baustelle zur Zeit der Romanik, indem er die technischen Neuheiten einführt, die aus der Île-de-France kamen. Il va notamment créer un des chefs-d'œuvre de la cathédrale, le pilier des anges, seul exemple connu de Jugement dernier, représenté en 3 dimensions sur une colonne. Er wird eines der Meisterwerke des Münsters schaffen, den Engelspfeiler, das einzige bekannte Beispiel eines jüngsten Gerichts, das in 3 Dimensionen auf einem Pfeiler abgebildet ist. Cette œuvre magistrale va s'inscrire profondément dans le thème du passage de l'Ancien au Nouveau Testament, de l'Ancien Monde roman au Nouveau Monde gothique. Dieses meisterhafte Werk stellt einen markanten Beitrag zum Thema des Übergangs vom Alten zum Neuen Testament, von der alten romanischen zur neuen gotischen Welt dar. Représenté au sommet du pilier, le Christ n'apparaît pas d'abord comme celui qui juge les hommes à la fin des temps, mais comme celui qui les sauve. Christus, der ganz oben auf dem Pfeiler dargestellt wird, erscheint nicht vorrangig als der über die Menschen am Ende der Zeiten urteilen wird, sondern als der sie rettet. C'est la façade du transept sud de la cathédrale qui a été privilégiée par les bâtisseurs gothiques pour abriter un ensemble de cadrans solaires qui rythmaient le quotidien de l'homme médiéval. Es ist die Fassade des südlichen Querschiffs des Münsters, die von den gotischen Bauleuten dazu ausersehen wurde, ein Ensemble von Sonnenuhren zu beherbergen, die den täglichen Rhythmus des Lebens des Menschen im Mittelalter bestimmen. En effet, le Soleil, source de toute vie sur Terre, a depuis toujours rythmé les activités de l'homme. Par le mouvement apparent qu'il décrit dans le ciel, il sert de base à la mesure du temps. Die Sonne, Quelle allen Lebens auf der Erde, hat ja seit jeher den Lebensrhythmus der Menschen bestimmt. Durch die Bewegung, die sie am Himmel zu beschreiben scheint, dient sie als Grundlage der Zeitmessung. D'autres dispositifs, comme l'horloge extérieure, permettaient aux passants d'embrasser du premier coup d'œil toutes les informations nécessaires, comme la période des semis. Andere Vorrichtungen, wie die äußere Uhr, boten den Passanten auf einen Blick alle für sie notwendigen Informationen, wie etwa die Zeit der Aussaat. Située en face de l'horloge actuelle, la construction en 1354 de l'horloge des Trois Rois en fait une des toutes premières horloges astronomiques au monde. Die im Jahre 1354 gebaute Dreikönigsuhr, die sich gegenüber der heutigen Uhr befand, stellte eine der ersten astronomischen Uhren der Welt dar. Admirée dès l'origine pour les automates dont elle tire son nom, elle marque une véritable révolution culturelle. Ce n'est plus la course du soleil qui rythme les journées, mais l'heure affichée sur le cadran. Von jeher für die beweglichen Figuren bewundert, denen sie ihren Namen verdankt, stellte sie eine kulturelle Revolution dar. Es ist nicht mehr der Lauf der Sonne, der den Tagesablauf bestimmt, sondern die auf der Uhr verzeichnete Stunde. Le coq chantant qui la surmontait, entièrement articulé, faisait la renommée de cette horloge. C'est aujourd'hui le plus vieil automate conservé
einzige automatisch betriebene Figur der Welt. Tombée rapidement en panne, elle est remplacée 2 siècles plus tard par l'horloge de Dasipodius. Nachdem die Uhr rasch defekt geworden war, wurde sie 2 Jahrhunderte später durch die Uhr des Dasipodius ersetzt. Aujourd'hui, quasi intégralement conservée, cette deuxième horloge est le fruit du travail d'une équipe pluridisciplinaire typique de l'époque de la Renaissance. Diese zweite, heute noch weitgehend erhaltene Uhr stellt die Frucht der Arbeit einer multidisziplinären Gruppe dar, wie sie für das Zeitalter der Renaissance typisch war. Peintre, architecte et astronome, sous la houlette du mathématicien Dasipodius et de l'horloger Albrecht, vont ainsi édifier une œuvre majeure dans l'histoire de l'horlogerie. Maler, Architekten und Astronomen schufen auf diese Weise unter der Führung des Mathematikers Dasipodius und des Uhrmachers Albrecht ein großes Werk der Zeitmessung. Elle va cependant tomber progressivement en panne à son tour pour s'arrêter définitivement en 1788, victime de l'usure de ses rouages en fer forgé. Auch diese Uhr war jedoch technisch anfällig. Schließlich blieb sie infolge der Abnutzung ihres aus Schmiedeeisen gefertigten Uhrwerks im Jahre 1788 endgültig stehen. Les visiteurs continuent néanmoins de venir la contempler, jusqu'à ce qu'un jour, un enfant de 9 ans s'écrie « Moi, je la ferai marcher quand je serai grand ». La légende de Jean-Baptiste Schwilger vient de commencer. Die Besucher kamen freilich nach wie vor, um sie zu bewundern. Eines Tages rief ein 9-jähriger Junge bei ihrem Anblick aus: Wenn ich groß bin, werde ich sie zum Laufen bringen. Das Abenteuer des Jean-Baptiste Schwilger nimmt seinen Lauf. Schwilger fait preuve très tôt d'un don étonnant pour la mécanique. Passionné depuis son enfance par l'horloge astronomique, il devient horloger, puis se forme aux mathématiques et à la cosmographie. Schwilger zeigt schon in sehr jungen Jahren eine erstaunliche Begabung für die Mechanik. Seit Kindestagen, begeistert von der astronomischen Uhr, wird er Uhrmacher und erwirbt Kenntnisse der Mathematik und der Kosmographie. Inventeur et praticien dans bien des domaines, il mettra plus de 30 ans à concevoir un nouveau mécanisme pour l'horloge, dont il se verra finalement confier la réalisation en 1838. Dieser Erfinder und in vielen Bereichen Tätige wird 30 Jahre seines Lebens daran verwenden, um einen neuen Mechanismus für die Uhr zu erdenken. Im Jahr 1838 erhielt er endlich den Auftrag, sein Konzept zu realisieren. Schwilger est contraint d'adapter tous ces nouveaux mécanismes à l'ancien buffet de l'horloge de Dasipodius que la ville veut préserver. L'inauguration de cette œuvre exceptionnelle aura lieu 4 ans plus tard, en 1842. Schwilger ist gezwungen, seine neuen Mechanismen dem von Dasipodius geschaffenen alten Gehäuse der Uhr anzupassen, das die Stadt erhalten möchte.